Falso. El bruxismo también puede ocurrir durante el día, sobre todo en episodios de estrés, mayor concentración o tensión. ¿Verdad? El bruxismo ocurre por un exceso de trabajo de los músculos de la mandíbula, del músculo macetero, y puede generar dolor en el área de la mandíbula e incluso dolor de cabeza y tensión en el cuello. ¿Verdad? El estrés puede aumentar la tensión muscular y favorecer el hábito de apretar o rechinar los dientes. Falso, también afecta a la musculatura de la mandíbula, a la musculatura cervical y a la musculatura temporal. ¿Verdadero? Uno de los tratamientos que pueden ayudar a mejorar los síntomas del bruxismo son los tratamientos con los neuromoduladores. Sin embargo, es importante que acudas si tienes alguno de estos síntomas a un profesional que pueda valorar tu caso individualmente.